Takulandirani ku Malawi News Daily Updates kuchimake kwa nkhani zochitika ku Malawi. Ngati channel chathu chimwangochipeza kumene pangani subscribe kuti nkhani zimene zisamakuponyeni. Ndipo lero takubweretserani The DC, the only activist who always stand for the truth in Malawi. And I speak the truth, nothing but the truth. And I promise to continue speaking for the poor, speaking for the vulnerable, speaking for the marginalized without fear and favor. In today's edition of the DC, we are going to highlight more about what happened yesterday in Lilongwe, where the owner of Crossroads Hotel was kidnapped by unknown people to unknown destination. And as I speak now, the police are still searching for the man, searching for the whereabouts of this person. But a question should be, where is Malawi going? Because these kidnappings are issues that are new in Malawi. Malawi has never experienced this before. And why now? It means that Malawi is now slowly becoming a dangerous country to live. It means in Malawi, we have people who are foreigners, illegal immigrants. And in my audios, I have been speaking about this, that a lot of foreigners are coming into Malawi without proper documentations. And they are being aided into this country by rich people, by politicians, and they are using uncharted routes to get into Malawi. And slowly, Malawi is becoming a dangerous country to live. And I am asking the authorities to take heed of this and try, to take measures to stop the vice. Otherwise, what happened yesterday in Lilongwe is a wake-up call that if we take this being untamed, I'm telling you, Malawi is going to war anytime, because it means people will take the law into their own hands. And another point you need to know is that slowly Malawi is apart from being a dangerous country, it means people have got illegal firearms, because those people that kidnapped the owner of the Crossroads Hotel, after they did what they did, they had to shoot, 2 times in the air, meaning that in Malawi we've got, firearms, in unregistered firearms. Unfortunately, our country is very, very porous, where people can come in, can go out using uncharted routes. At the same time, it is very, very unfortunate, because I even produced an audio some days ago, condemning what the police have done by removing roadblocks. And I don't know for what reason. Had it been roadblocks were still there, maybe as we talk now, we could have said that maybe they have, managed it, to apprehend these people. But look here, even as we go to Mchinchi, there is no roadblock. As you go to Salima, there is no roadblock. And the most dangerous, places like Nkota, Salima, where a lot of drugs are coming in, a lot of, chamba and cocaine are being unregistered in Malawi. So what happened yesterday in Lilongwe is a wake-up call. And, the authorities must take heed of this advice and quickly come in to stop this madness. Otherwise, it is new. The cases are new. We have never heard of such things happening in Malawi, where one would be kidnapped, in the manner that happened yesterday. So I'm asking the police, I'm asking government of Malawi, to, bring back the roadblocks. I'm asking you, to stop, aiding people, like the Pakistans, some from Eritrea, some people are from,
from Ethiopia, they just come in and taking Malawi to be, their easiest country where they can come and do their data businesses. Off they go, slowly. Malawi is becoming a dangerous country. So I'm asking you, the authorities to come in, so quickly and do the needful. Even, to have a program, a deliberate program where you would be searching houses for, firearms, because even the Asian community go and see for your eyes that some Asians are keeping guns. They are even killing people. Those would-be thieves, when they come there, they shoot them. And this is a reality of what is happening in Blantyre, of what is happening in Limbi, Pingwi. People are being killed, but the authorities are just sleeping. Authorities are only sleeping. You are not taking any action. So what happened in Lilongwe yesterday is a wake-up call that we are, sitting on a time bomb as a country, and we need, to change the way we do things. Problem in Malawi is that we love money. There's a lot of corruption. There's, a lot of, shielding those that are rich. The elite are the ones, enjoying, freedom in this country. They can move around, with their guns. They can do whatever they want to do. We have got a security lapse in Malawi. So the Inspector General of Malawi Police, you must know, by removing roadblocks, you are killing Malawi. Because a lot of people, illegal immigrants are coming in, going out, a lot of drugs, a lot of, activities, data activities happening in Malawi. So you must take heed of this and try, to find, a lasting solution, and make sure that, those that are poor, those that live below the poverty line, are living in harmony in Malawi. Izi sidi kunena sozobisa iya. Nkhani ndionena kuti zimene zachitika dzulo ku Lilongwe, munthu ina ndikubedwa munyachi wa Crossroads Hotel, ndi zinthu zoopsa kwambiri. Chifukwa nkhani zimene zimono Malawi sizimachitika, mwina ndi zaka zomwezi ziwiri zimene tamva ife kunena kuti anthu akuchita na kidnapped. Izi ndizomvesa chisoni, kumafusa kuti kodi zimezi zikuchitika chifukwa chani? Zikuchitika chifukwa chakuti Malawi muno mulibe mochitetezo chokunira. So Kairo apolisi anachosa malodi bloko, akanakhala kuti malodi bloko sanachose, mwina munthu uja anthu aja akanakhonza kuwagwira. Koma lero kulibe malodi bloko, mukapita nsewu wa Nchinji kulibe road block, mukapita nsewu wa Salima Nkhotakota kulibe road block. Muno mukudusa madrag, mukudusa chamba, mukudusa zinthu zoopsa zimene zinayenera kuti azizichita register. Komanso zikusonyeza kunena kuti Malawi muno pang'ono ndi pang'ono tikukhala anthu azikhala ndi mantha, kusonyeza kuti muno muli mfuti zoopsa. Munayenera inu a Malawi Police komanso kubomako mukhale ndi programu ya paderadera yofuna kufufuza kuti kodali ndi mfuti ni ndani. Mwayang'ane amwenye ambiri mu Blantyre, mu Lilongwe, mu Mzuzu, mu Limbi, mu Mpingwi, muchigumula, anthu ali ndi mfuti, ndipo akumapha anthu amene akumaganizira kuti ndi okuba. Izi ndizoopsa kwambiri, kukamugwira munthu zuwa likuswa dwe, anthu ndikumusakasaka munthu osamupeza. Andisoka iro muno Malawi mukumabwera alendo osiyana-siyana. Takhala tikumanena kunena kuti Malawi muno mukubwera alendo ochokera maiko osiyana-siyana opanda mapepala, kandi mapakistanzi, maeritians, ena aku Ethiopia, aku Bangladeshi, akumalowa Malawi munomo without mapepala. Andisoka iro amene amawathandiza anthu amene ndi anthu olemera, anthu andale, anthu amaudindo akulu kumakweza ma TX. Izi muziwe kuti pang'ono ndi pang'ono dziko la Malawi likhala malo opsa kuti munthu uzikhalamo. Ndi dziko loopsa kwambiri pang'ono ndi pang'ono. Chifukwa mukayang'ana nkhani zimene zizi zomagwira anthu ndikumathawisa, Kumalawi kuno sizikachitikako kale ndi kale, koma pano zikudabwisa kwambiri kunena kuti ndi chifukwa chani anthu akupanga zimenezi. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuno kwathu timathamanga kwambiri kuyang'ana makobiri,
kuba kuti tiremere lero zosatira zaije nkhondo tundi imene yayambika ija. Nkhani ina imene tikufuna kukamba lero ndi akumeki. Kodi inu ameki ndi chifukwa chani mukuzunza anthu? Meki bwana president Mutharika kumene muliko mudziwe kuti ngakhale akukana kupita ku Blantyre anthu amene waamera mizu kwambiri, amera mizu, amera mapiko, akulephera kulipira anthu awo maujeni awo, magraduate awo, makamaka aku warehouse, komanso ma officers amene anagwira ntchito pakana lero akualephera kualipira, and yet awawa akuchita manage chisankho china. Why are you managing another election by election and yet you haven't paid the people? This is total madness and stupidity. You need to change the way you are managing your affairs. I'm talking to you, Malawi Electoral Commission, because this is completely nonsense. And Rasamada and Daule Kumabuda and Daula Nino, yet Muninin Ramazao, and you even have a budget. You budgeted for everything. Why are you stealing their money? And panafunika CB mulowerere kumene kukumeke mukaone kuti kodi anthu amene wawo akupanga chani. Anthu ambiri amandiyimbira ine ngati president wawo kudandaula za zimene zikuchitika kunena kuti ameki sanawalipire pakana lero, andini maangozi onse apolisi, ame, anthu wamba akudandaula, andi kulima anthu aku warehouse amene akudandaula kuma warehouse ya Blantyre, warehouse ya Lilongwe, warehouse ya Mzuzu, warehouse kaya ngati kuli kuiso ku Eastern Region. Anthu akudandaula kwambiri kunena kuti meki si kuchita bwino. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndiyokhuzana ndi nifi imene sabano yasinthidwa zina paja mmadziwa atu boma lina lilioselika bwera limasintha ndi ajana apita ajana isintha madefu ija ndikuibweresa nifi ndi ainyache ate abwerera mu aisinthaso nifi ija kubweraso ku madefu. Tinafuna tinene izi popeza inu mwangobwera kuzatenga ulamuliro wa mu office imene ikapena bungwe limene lilanifi. Bungwe limene lilanifi kuzuza anthu kwambiri, makamaka anthu akumizi. Inu inalipo nthawi imene nifi inapereka ndalama zipangizo kwa anthu makamaka alimi kuti akapanga azabweze. Komanso mmene momo mkatimo muli nkhani ya insurance, koma leroli mbewu za anthu aja sizinachite bwino, palibe amene anakolola, koma anifi akumapitabe kumakakamiza anthu aja kunena kuti apase ndalama zawo. And yet mmene momo anthu amene amapereka ndalama anapereka ndi ndalama za insurance zomwe kulephera kuwauza kuti ife sitinakolole, sitinapange china chilichonse, chifukwa chonena kuti munatipasa zinthu zichamochedwa, chifukwa anthu aja amapasidwa tu chimanga chitayamba kubereka kale. Mmene iwo amapita kukayamba ulimi zuwa lakwera kale, palibe amene anakolola. Ndiye anifi akumapita kumene kujago ni mabouncer kumazunza anthu. And yet mkatimo mwa ndalama zimene anapereka anthuzo muli insurance. Kodi kumafusa kuti kodi ndalama mmatenga ya insurance ija ili kuti, why are you not using that ndalama as part of your recovery? Andi bali anthu ena amene anatengeredwa ndalama zawo amagulu pakana lero sanapasidwe ndalama. Anthu anakachita deposit ndalama zambiri ma millions ku bank koma ngongole sanapasidwe. Ndeni nafuna muziwe ino a DPP amene mukuyendesa boma pano kunena kuti mukamayiyendesa nifi yo kuli mavuto amene wa magulu ambiri akudandaula ochokera maiko osiyana madera osiyana siyana, not maiko ma district osiyana siyana, kunena kuti anapanga magulu anthu 10 ndikuwauza kuti perekani ndalama. Ena amapereka 3 million, ena 5 million, ndi mmene iwo akufunira, koma pakana lero ndalama sanapasidwe. Chimene amaziwa anifi anthawi imeneyo ndikutenga ngongole kumapasa andale, kutenga ngongole kumapasa ma minister, kutenga ndalama kumapasa ajipani, kutenga ndalama kumapasa ma activist. Chimozi so za mega farm zijazo. Koma iniyo ndikudabwa kuti kulizi mukuziwa kuti ma mega farm kumene kujago kwa bedwa ndalama, kwa bedwa fetereza. Muntu mmoja amakhoza kutenga matumba 10,000 a fetereza. Muntu mmoja amatenga mwina katatu. Anthu kumango gawa na fetereza wa mega farm. Koma hai kulizi. You are not following this. This is taxpayers' money. We need to, to act so swiftly. To kale anthu amachawi ngati ziko. Otherwise, ndalama zimene zabedwa mu ulamuliro wa MCP.
akuluakulu ni ndalama zoopsa kwambiri, motero kuti ndalama zimene zitakhala kuti zachitidwa recovered anthu aja ndi chimanga cha sikachi. Komano nde kuti boma solipezanso njira zokuti lisisire zinthu zina ndi zina, koma ayi kulizi. So tinafuna tinene zimenezi kunena kuti nifi ikuzuza anthu kwambiri, ndipo anthu ambiri akudandaula. Andi papezeka kuti anifi aja amapereka ndalama kwa andale, andi zizaziwikatu ku parliament, andi waziulula zimenezi ndi vitumbiko mumba, kunena kuti palistipo pali ma ministers, palisti pali ma MP, pali azipani kumapasidwa ngongole za nifi amene sana yenese kumalandira nawo. Ndi chimodzimodzi sofetereza osika ntengo iyi akulandira ndi anthu amene ali olemera, akulandira ndi akugula fetereza iyi ndi anthu amene ali ochita bwino, koma osaukayo pakana pano even madera ena sanalandire fetereza. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.R. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.